parfois ridicule. Qu'importe, quand on l'a été. Vous n'avez que cela à me dire? Pas pour la moitié, pour me tirer d'affaire. Pas du tout. Soit. Vous avez fort bien raison. Vous n'y perdez rien. Adieu. Vous saurez bientôt de mes nouvelles. Seigneur Victigrade, autant vous demander de quoi vous riez? Je ris de mon arlequin qui a confessé qu'il était ridicule. Cela me surprend. Car il a la mine d'un homme raisonnable. Si vous voulez voir pour quelque chose propre, regardez ma suivante. Quelle fripagne! Quand ce visage-là fait le fripon, c'est bien son métier. Mais parlons d'autre chose, mademoiselle. Que ferons-nous à cette heure que nous sommes, gaillards? Eh, mais la belle conversation. Je voudrais que cela ne vous fasse bailler. J'en baille déjà. Si je devenais amoureux, cela amuserait davantage. Eh bien, soit. Soupirez pour moi, poursuivez mon cœur. Prenez-la si vous le pouvez. Ça ne nous empêche pas. Nous avons tout le temps aux diligences. Alors, nous voilà, je vous attends. Mais, traitons l'amour à la grande façon. Maintenant que nous sommes de nos mères, allons-y poliment et comme le grand monde. Oui, nous n'en irons qu'un meilleur train. Je suis allée d'une chose. Quand nous disons qu'on me porte des sièges pour qu'on air assis, et pour écouter les discours de la langue que vous m'allez tenir. Car encore une fois, il faut bien tout dans notre état. Votre volonté vaut une ordonnance. Arlequin, vite, des sièges pour moi et des fauteuils pour madame. Tu m'employais à cela? La République le veut. Tenez, promenons-nous plutôt de cette manière-là. Tout en conversant, vous verrez combien un procès sur le pensement que mes deux sont inspirés pour moi. Car encore une fois, il n'est plus question de familiarité domestique. Alors, n'épargnez ni compliments, ni révérence. Et vous, n'épargnez pas les mines. Courage, quand ce ne serait que pour nous moquer de nos patrons. Garderons-nous nos gens. Sans difficulté, pouvons-nous seulement être sans eux? C'est notre suite. Qui s'éloigne seulement? On se retire à 10 pas. Remarquez-vous, madame, la clarté du jour? Il fait le plus beau temps du monde. On appelle cela un jour tendre. Un jour tendre, dit-il. Je ressemble d'un beau jour, madame. Comment donc? Vous lui ressemblez? Il pas le sembleux. Le moyen de n'être pas tendre, donc on se retrouve tête à tête à nos patrons. Calmez-vous donc! Vous défigurez notre conversation. C'est rien, c'est que je m'applaudis. Reste l'applaudissement, il nous dérange. Vous savez bien que mes gars sont faits pour quelque chose ici. Monsieur, vous êtes galant. Vous vous promenez avec moi. Vous mettez des douceurs. Mais, finissez. Voilà ta tasse. Je vous dispense de compliments. Et moi, je vous remercie de vos distances. Vous allez dire que vous m'aimez, je le vois bien. Dites, monsieur, dites. Heureusement, on n'en croit rien. Vous êtes aimable mais coquet. Et vous ne persuadez quoi? Faut-il m'agenouiller, madame, pour vous convaincre de mes souhaits et de la sincérité de mes flammes? Mais ceci n'est rien. Laissez-moi. Quelle vivacité. Faut-il vous dire qu'on vous aime? Mais peut-on être quitte à moi? Cela est étrange. Que cela vous va bien. Nous sommes aussi bouffons que nos patrons, mais nous sommes plus sages. Oh, vous riez, vous gardez tout. Savez-vous ce que je pense? Premièrement, vous ne m'aimez pas. Sinon, par coquetterie, comme le grand monde. Il ne faut pas les plus que de
m'est venu une pensée. Comment trouvez-vous mon arlequin? Fort à mon gré. Mais qu'est-ce de ma suivante? Quelle friponne! J'en crois votre pensée. Voilà ce que c'est. Tomber amoureuse d'arlequin, et moi de votre suivante. Nous sommes assez forts pour soutenir cela. Cette imagination-là me rit assez. Il ne saurait mieux faire de nous aimer. Ils n'ont jamais rien aimé de si raisonnable. Et nous sommes d'excellents partis pour eux. Eh bien, soit. Espérez à Arlequin s'attacher à moi. Peut-il sentir l'avantage qu'il est souvent dans la situation où il est? Il m'épouse. Il sortira sur le coup de sa femme. Cela est bien aisé au bout du compte. Je n'ai pas toujours passé d'une esclave. Mais enfin, me voilà dame et maîtresse d'aussi votre fille. Qu'y a-t-il à dire à cela? Je la suis par hasard. J'ai même le visage de tout le monde de la vie. Je vous prendrai bien, moi, si je n'aimais votre suivante un petit brin plus que vous. Conseillez-lui de l'amour aussi pour ma petite personne, qui, comme vous le voyez, n'est pas désagréable. Vous allez être content. Je vais affecter. Je n'ai qu'un moi. Retirez-vous un moment, il peut revenir. Ensuite, vous parlerez à Arlequin pour moi, car il faut qu'il commence. Mon sexe, la bienséance et ma dignité le veulent. Oh, ils le veulent, si vous le voulez. Car dans ce grand monde, on n'est pas si façonnier. Et sans faire semblant de rien, vous pourriez lui jeter quelques petits mots clairs à l'aventure pour lui donner courage. À cause que vous êtes plus que lui. C'est l'ordre. Effectivement, dans la situation où je suis, il peut y avoir de la politesse à m'assujettir à de certaines formalités qui ne me concernent plus. Mais voilà toujours Arlequin pour moi. Vantez-moi bien vite, prêtez-moi un peu, à charge de revanche. Laissez-moi. L'artiste! Approchez et accoutumez-vous à aller plus vite, car je ne saurais avant. De quoi s'agit-il? Venez ça. Un honnête homme vient de me témoigner qu'il vous aime. C'est différent. Lequel? Lequel? Y en a-t-il deux ici? C'est celui qui vient de me quitter. Et comment est-ce que je fasse son amour? Et quand vous parlez de l'amour, de tout ce que vous m'en donnez jusqu'ici, où avez bien étourdi? Est-ce le mot d'amour qui est sa bouche? Vous le connaissez tant, cet amour. Vous n'avez jusqu'ici regardé les gens que pour leur en donner. Vos beaux yeux n'en font que cela. Derrière-t-il l'avocat du Seigneur Iphicrate? Il ne vous fera pas de révérence. Penchez. Vous ne lui trouvez point de contenance ridicule. Ce n'est pas une tête légère, un petit badin, un petit perfide, un animal distrait. Je n'ai pas tout cela. Vous en avez mental à la vérité. Enfin, ce n'est qu'un homme franc, qu'un homme simple dans ses manières, qui vous dira qu'il vous aime simplement parce que cela sera vrai. Et cela est bien fâcheux, car cela ne pique point. Mais vous savez, l'esprit déraisonnable va vous décider la vie. Il fera votre fortune hier. Vous vous conformerez à mes intentions. Je l'espère. Imaginez vous-même que je le veux. Où suis-je? Et quand cela finira-t-il? Comment vous n'aimez rien? Ne vous attends pas à parler de moi. Laissez-moi, je vous prie. Regardez-moi dans l'œil pour deviner ma pensée. Et pensez ce qui vous plaira? M'entendez-vous un peu? Non. C'est que je n'ai rien encore dit. Aïe! Vous me trouvez un peu nigo, n'est-il pas vrai? Mais cela se passera. C'est que je vous aime et je ne sais comment vous le dire. Vous? Et pardi oui. Qu'est-ce qu'on peut faire de mieux? Vous êtes si belle. Il vaut mieux vous donner son cœur.
aussi bien vous le prendriez de vous-même. Voici le comble de mon infortune. Quelle mère ravissante! Des jolis petits doigts. Comme je serais heureux avec cela. Mon petit cœur vous fera bien son profit. Reine, je suis bien tendre, mais vous ne voyez rien. Si vous aviez de la charité d'être tendre aussi, oh, je deviendrais fou, tout à fait. Tu n'es déjà que tout. Je ne le serai jamais assez, tant que vous en êtes digne. Je ne suis digne que de pitié, mon enfant. Bon, à qui est-ce que vous comptez cela? Vous êtes digne de toutes les dignités imaginables. Un empereur ne vous vaut pas, et moi non plus. Mais me voilà, moi, et un empereur n'y est pas. Rien que l'on voit vaut mieux que quelque chose que l'on ne voit pas, qu'en dites-vous? Il me semble que tu n'as point de cœur, mon père. Oh, il ne s'en fait plus que cette patte-là. Je suis un mouton. Respecte donc le malheur que j'éprouve. Hélas, je me mettais à genoux devant lui. Ne persécute point une infortunée, parce que tu peux la persécuter impunément. Vois l'extrémité où je suis réduite. Si tu n'as point d'égard au rang que je tenais dans le monde, à ma naissance, à mon éducation, tu me fais disparaître. Que ma douleur, que mon esclavage t'attendrisse. Oh, tu peux ici m'outrager autant que tu le voudras. Je suis sans asile et sans défense. J'ai besoin de la compassion de tout le monde, de la tienne même en le cœur. Moi, l'état où je suis. Ne trouves-tu pas assez misérable? Tu es devenu libre et heureux. Cela doit-il te rendre méchant? Je n'ai pas la force de te dire davantage. Je ne t'ai jamais fait de mal, n'ajoute rien à celui que je suis. J'ai perdu la parole. Avec moi? Que me veux-tu? As-tu encore quelques nouvelles insultes à me faire? Autre personnage qui va encore me demander ma compassion. Je n'ai rien à te dire, Arlequin. Sinon, que je voulais te faire commandement d'aimer la nouvelle Francine. Voilà tout. À qui diantre en as-tu? Tu me le demandais, Arlequin? Oui, je le peux, puisque je le fais. On m'avait promis que mon esclavage finirait bientôt. Mais on me trompe, Arlequin. Et c'en est fait. Je succombe, je me meurs. Et tu perdras bientôt ce maître qui ne te croyait pas capable des indignités qu'il a souffertes de toi. Et il ne manquait plus que cela. Et nos amours auront bonne mine. Écoute, je te défends de mourir par malice, par maladie, et passe, je te le permets. Ton audace et de tes mépris envers ton maître, rien ne m'a été si sensible, je l'avoue. Tu es né, tu as été élevé avec moi, dans la maison de mon père. Le tien y est encore. Je t'avais recommandé tes devoirs en partant. Moi-même, je t'avais choisi par un sentiment d'amitié pour m'accompagner dans mon voyage. Je croyais que tu m'aimais. Cela m'attachait à toi. Et qu'est-ce qui te dit que je ne t'aime plus? Tu m'aimes et tu me fais mille injures. Parce que je me moque un petit brin de toi, cela veut-il dire que je ne t'aime plus? Tu me disais bien que tu m'aimais, toi, dont tu me faisais battre. Est-ce que les fouets sont plus honnêtes que les moqueries? Je conviens que j'ai pu parfois te maltraiter sans trop de façon. C'est la vérité. Mais par combien de bonté ai-je réparé cela? Cela n'est pas de ma connaissance. D'ailleurs, ne fallait-il pas te corriger de tes défauts? J'ai plus pâti des tiens que des miens. Mes plus grands défauts, c'était ta mauvaise humeur, ton autorité et le peu de cas que tu faisais de ton pauvre esclave. Bah, tu n'es qu'un ingrat. Au lieu de me secourir ici, de partager mon affliction, de montrer à tes camarades l'exemple d'un attachement qui les subtile,
qui les eût engagés peut-être à renoncer à leurs coutumes ou à m'en affranchir, et qui m'eût pénétré moi-même de la plus vive reconnaissance. Tu as raison. Tu me remontres bien mon devoir ici pour toi. Et jamais tu n'as su le tien pour moi, quand nous étions dans le pays. Tu veux que je partage ton affliction, et jamais tu n'as su partager la mienne. Tu m'as battu par amitié. Puisque tu le dis, je te le pardonne. Car tu ne te ressembles pas à moi. Ça fait longtemps que je souffre et que je sais ce que c'est que d'avoir de la peine. Je t'ai raillé par bonne humeur. Prends-le en bonne part. Fais-en ton profit. Je parlerai à mes camarades en ta faveur. Je les prierai de te libérer. S'ils ne le veulent pas, je te garderai comme ami. Car je ne te ressemble pas, moi. Je n'aurai point le courage d'être heureux à tes dépens. Fasse le ciel après ce que je viens d'entendre, que j'ai la joie un jour de te montrer les sentiments que tu me donnes pour toi. Va, oublie que tu fus mon esclave et je me souviendrai toujours que je ne méritais pas d'être ton maître. Pour moi payer, ouais, moi pas fini l'argent. Ma chère Candice, j'ai abusé de l'autorité que j'avais sur toi. Je l'avoue. Hélas, comment n'avez-vous le courage? Mais enfin, voilà qui est fait. Je veux bien oublier tout. Si vous m'avez fait souffrir, tant pis pour vous. Je ne veux pas avoir à me reprocher la même chose. Je vous rends la liberté. Ne parle plus de ton esclavage et ne songe désormais qu'à partager avec moi tous les biens que la vie m'a donnés. Bien que je t'en fasse. Mais tu parles! Mais non, embrassez-moi aussi. C'est là ce que j'attendais. Si cela n'était pas arrivé, nous aurions puni vos vengeances comme nous avons puni leurs Youpé. Vous avez été leur maître, vous en avez mal agi. Ils sont devenus des autres et ils vous pardonnent. Et vous, Euphrosine, je vous vois attendri. Je n'ai rien à ajouter aux leçons que vous donne cette aventure. Abolissons l'esclavage, cette condition infâme, l'esclavage contre les gens. L'autorité. Trivelin, joué par Kenya Dimorné. Notre belle Grâce. Dans le rôle d'Iphicrate. Jétro dans le rôle de Arlequin. Et bien sûr, notre magnifique présentatrice, Barbara Alcidas. Et M. Desdarieux et sa femme, Mademoiselle Abelli et notre directeur artistique, M. Swazini. Pour conclure, j'ai également un petit poème. Pour les esclaves.
R pour les esclaves. Un esclave. Quand un homme est fier de son rang et qu'il me vante sa naissance, je ris de mon incontinence. Qui de ce nain fait un géant? Mais a-t-il l'âme respectable? Est-il né tendre et généreux? Je voudrais forger une fable qui le fit descendre des dieux. Je voudrais forger une fable qui le fit descendre des dieux. R pour les mêmes. Point de liberté dans la vie, quand le plaisir veut nous guider. Tout aussitôt, la raison crie. Moi, je vais vous les accorder. Je n'en fais qu'à ma fantaisie. La vertu seule a droit de plaire, dit le philosophe ici-bas. Car, bien dit, mais ce pauvre R aime l'argent et n'en a pas. Il en médit sa colère. Harlequin au parterre. J'avais cru, patron de la case, et digne objet de notre amour, qu'ici, comme en campagne rase, l'herbe croîtrait au premier jour. Je vous vois, je suis en extase. Merci. $5. Who says $6? Woo, we got 6. You hear what I say? All right. Enough